Väga austatud Mariano ja Kristjan, teie kallid vanemad, head sugulased ja sõbrad. On rõõm teid tervitada ja tänada, et olete tulnud täna oma kohalolekuga rõõmustama Mariana ja Kristjani elu üht kaunimat päeva. Elus teeme me tuhandeid otsuseid, sadu valikuid. Üks tähtsamatest valikutest on abikaasa valik. Leida kaaslane, keda hoida, kellega jagada rõõme ja muresid, kellega jagada kooselu ning armastust. Teie lugu. Teie armastuse lugu sai alguse 9 aastat tagasi gümnaasiumi ajal. Kristjan tegeles gümnaasiumi lõpetamisega, Mariana elas gümnaasiumisse sisse. Kui kooliaasta algusest oli möödas umbes pool aastat, sattusite mingitel segastel asjaoludel ühel ja samal hetkel viibima ühes seltskonnas. Kuniks saabus 23. mai 9 aastat tagasi, mil teist said teineteise kaaslased ja nõnda kogu eluks. Olete valmis saama abikaasadeks ja oma elud teine teisele pühendama. Eesti Vabariigi nimel kuulutan teid, Kristjan Kukk ja Mariana Kukk, seaduslikeks abikaasadeks. Meie rõõmuks on kallistuste ja suuruste aeg. Abielu ongi eelkõige pühendumine, teineteise mõistmine, hoolimine, märkamine ning toetamine. Abielu on kindel tootus teineteisele. Soov olla teineteisega koos, koos ning kahekesi elu jagada. Kõik rahvas teab, mis asja see on. Kes on maamees, see teab väga hästi. Aga siin on üks asjad juures. Meid ei ole keegi vast meil. Miks Napoleon kaotas Venemaal sõja? Teate? Et prantsuse hobustel ei olnud raudadel krih. Ja need hobused ei jõudnud vedada kahureid ja moona vedada järgi sõjaväel. Need hobused hukkusid. See on lihtsalt ajalugu. Aga nüüd on niimoodi. See ei ole kuld. See on haljas raud. Ja ma usun, et see raud oleks kogu aeg haljas. Nii sama haljas, kui teie armastus. Mariana ootab põnevusega, mis teile teie ühine elutee ette toob. Kuid seda teab Mariana kindlalt, et see saab olema
ääretult põnev teekond teile mõlemale. Teie hinged on põimunud üheks, teie südamed löövad samas tahtis. Teil on ees veel palju põnevat, palju huvitavat, mida koos avastada. Sama hästi, kui mu venn Jack Norris filmides pahasid püüab. Minu lihased on abiks kaitsmisel. Kedrake oma elu, kedrake oma abielu kullakera koos ja põimige sinna sisse palju soojust, palju päikest ja palju armastust.